Adiko muitu bubar godok thaipung busulibay gangla bethai kisari khai gangla belai phano bethai phano tai thaipung busulibay muitu bubar hanga busukjan godok thok bono baja bosadi godok bosadi jekhen khapio motom huhu nguitongo motom khoro khoro ngai motom mani se dalgo su motom bahai jib khe motom bo motom huhu khe motom bo motom khoro khoro khe motom bo bini motom mase tai sabe meyang humna hani amo mothasana 20 taka amo mothasana 2020 maribo muitu bubar tabo muitu bubar rokno paine phanchi manthokliya age khe chanai se kwrui tabo khe kusu kulokya 10 taka ni mukhatang kwrui kha 5 taka ni mukhatang kwrui kha tabo jotono 20 taka ni mukhatang mangsi phaisa kadrop phatisa kadrop rok borok kwbang khe phatisa se kaya eko naitongdi ang nongno phunuk tongo muitu bubari ko abo bose thas khe thokno akran rok kisari khaito teibo thas hukni moso bilati riwi godok khaika hingkai tei sana kokwrui yasi cholayo abo wahan phon phanchi paya aswkhai thogo muitu bubar rok naraka hambaya swnang situng ang nongno tei phunuknani aitongdi muitu bubar